ṭhing. Hello, on thei thei ma? Hello. Hello, hello. Ok, podcast kan run test si hi. Thiam lo, ka thiam lo i ka run try sin ve reng reng. Test nak ah podcast run ti ve sin a si hi. Ti cu podcast kan run tuah ṭheu thlang ding i. Salai TL Kap, hello, hello. Ok, in rak zoh hmaisa bik, comment hmaisa bik maw? A va lungawi um ve. Ko te nan thei thei hai maw? Live ka thlah dah lo tuk i, test nak ah ka vun san ve si hi. LT, ngai na va um ve, ok. Ngai nan um, Australia lam maw? Tu cu live kan run thlah, run thlah nan podcast. Mah lawng te ngai tu hin maw, podcast le thuthang hi ngai dan kan thiam ṭul. Podcast ah cun kan ruah dan, kan ti ti ding rualpi dang tla an rung lut ke te interview tla si lo. Kan duhduh kan rel ding i. Thil cangmi te, tulai thil cangmi ziang ziang si maw, thil lar thar tla si maw te, thuthang lam tla si maw, thang lo lam tla si maw. Kan tuah ṭheu ding i, a ngaitu khan thuthang vek a ngai tla kan rak tum le kan buai ding. Salai TL Kap, ala zuk te than, ala. Lungawi e. Cucu a ngaidan rak thiam kan tum hai ding. Tuisun kha, rel duhmi cu tuisun kha, tuizing kha, tuini hi Falam Media Network ihsin, CNO hruaitu, CNO le headquarter lam le UCR lam le CNDF pawl kha, live talk nei ding khan kan tum i, cucu hmun dangdang i live thluh ding kha kan tum. Cule ka YouTube ah kha tla live ka tum. Live nak ding tla kha kan post i, asinain a remcang lo si cu kan cross post, yang sa cross post an ti ma. Cumi kha a remcang lo i, kan vun zuai thluh nain a rak live aw lo i, cu kha, kan Chinlung Today zoh ṭheutu pawl tla kha ngaidam kan lo dil duh si cu. Sinain video full in ka run upload thotho ding. Nauhak, nauhak aw. A si maw, kiangkap ah hin thawmvang zo saw rak ṭong. Kinah a hla deuh nain a rak lut hla si hi. Ka room kha ka vun san ve phah male. A lung maw, live thlahnak dingah thawmvang ziang ha theih um ti kha ka vun san phah i. Asinain in hnuai hnuai le hmuansak lam, in hnuai hnuai le lam nauhak aw si ding. Si ngai, an rak ṭong ring ngai si cu. A va mak ve cu nauhak pawl cu ngai in. Tuisun i kan live talk kha a full in ka run thlah sal ding maw? An rak subscribe a lai, Chinlung Today tla kan active sal ding hi, kan YouTube active lonak tla rei. Tucun nasa ten active kan tum i, zarhkhat ah voi thum maw, voi hnih maw, podcast neih ṭheu kan tum ken. I comment show, comment rung langter zeuh zeuh tiak la ka thiam lai maw, hi YouTube ah ka van zir kual i, ka van ti kual sin vel i, hi a rak lang ve thei zuau zo si nan comment la ka run ti lang thei. Ma lungawi um ah cu. Aw, hi tawk hi. Si ngai si, 2200 le. Rei lo te lawng kan live ding, rei lo te lawng kan live ding. 277. Setting tla ka vun zoh kual vel ding ih maw, ka thiam cia lo ih, hi, ziang si maw ti ding hi um hmang e. 277 output. Aw, tawk ih 3000 a ṭul a si. 3500 hrawng kan rem men nang tawk. 3000 hrawng kan rem men ke. Warning. Warning in pe ih comment. A suk tu te kan nei maw? Minung pakhat like keuh te kan nei. Minung pahnih zohtu ka rei sei. Live tik cu hi cu ve lo em si tu. Pakhat. Tuzing kan pot, kan ziang lah cu, kan ti fuh rin ai in kan voikhatnak tla si. Ka zum lo daih si in rak zoh ṭheu hai. Ih a zohtu tla kan zum hnakin viewer tla tam ih, share tla tam ih, comment tla tam ih, mipi in rak ngaihven sak ti. A fiang ih kan lungawi ngaingai. Aw, 3200, 3300 hrawng tawk hmang si. Setting ka ṭhan phah men a kha, thil dang ciamco cu ka run ti cu si lo. A zirnak ah ka run san phah, kan active phah thlang tum ruangah. So, 3500. Ok, a hman zaih mai. Cule podcast cu duhduh tlok thei maw? Comment lamah khan nan duhduh nan run tlok ke kan titi ding. Viewer a zohtu pawl thawn titi ding kha si ko podcast cu. Tuiṭum pakhat ka lo ruah hai ding viewer pawl. Laitlang zin ah Kali ihsin Ṭio tiang, Laitlang zin ah fehnak cu kan rel lem lo ke, rel ṭulnak tla um lem lo. Mipi ralkap pawl hi ka siar ih duty hi maw 12 hrawng in ka siar, a mal bik 10 cun um. Cucu a khun an ko si cu lamzin zawh man kha. Lamzin zawh man kha a khun an ko ih, nang duty 10 in ṭuan men ah, duty 10 ah cun ziangzat ha si ding. Hmun khat ah 10000, 10000 an pe, 1000000 si. Driver pawl in 10000 an pe si cu. 10000 an pe ih tlun lamah 10000 hrawng an ṭuansak men ah, ol lo si. Cia ka zoh rero ih duty pawl kha ralkap an rat pang le hi hmun ihsin ralkap do awknak in rak khel tum pang a si le hi sin, ziang ka ti ding, kan rak kham ding. Kan rak kham ding. Tiak lam hnak hman in khualtlawng motor ah pawh ka pawisa kan rak dil ding ti khi a si deuh bang. Cucu an umtudan ka zoh ih, mah lawngte hmun hnih, hmun hnih thum lai cu thungaithlak ih, duty ralkap rat pang khal ih tlawng sin ih information kan pe ning, kan rak kham ning, kan rak kham ning ti vek deuh ih information theihnak ding hrimhrim ih an rak duty cu ka hmuh dan ah pathum pali hrawng cun um ve ko. A si midang pawl kha ka zoh, ka zoh ih, a khun pawisa ngah ding hrimhrim kha a khun dil kha an si. Mipi zawnruahnak dingah cun a mil lo deuh maw ti cu ka ruat ih, mipi ralkap ti aw ahcun mipi sum dawk tum lutuk vek lai an bang maw ka ti. Lo thei lo ih duty nak cu um thei maw khami kha cu. Mah lawngte keimah ih duhdan ahcun a cian maw, anmah lam in tla an rak hua men thei cumi cu, an rak huat khal le hua si ko sehla. An duh le duty seh, bawm re seh, duhduh thlak thei, duh lo le thlak thei lo, thlak lo. Duh le tampi thlak ding, duh le kuhva an do ding. Khami cu khualtlawng pawl thuthu, driver pawl thuthu. Amah lawngte tu cu a ṭin thlang vek khi bang pek tengteng. Hrekkhat in 15,000 tla si. Hrekkhat in 5,000, 5,000 cu malte si. 5,000 peknak cu. 15,000, 10,000 si tlangpi thu i pek si. I ol lo si. Kawl ṭong pawl hrang na na tuk si, driver pawl in le khami ṭuat i motor man to kha an ṭuat ṭul ve cu, motor si malte a niam deuh kha le. Zin le set tuk. Zin le an tuah lo. Zoland pawl kha cun lamzin tuahnak an nei. Lamzin tuah um sun zawn si ning Zoland pawl kha. Cu lo hi cu lamzin an tuah lem lo in ka thei. Lamzin le set tuk. Tu hi nikhat i thleng lo tla um cu maw? Kali i si ṭio so hi nikhat i thleng lo zan riah ṭul tla um. Cu vek kha si cu, kan Laitlang zin kha. Mipi zawnruat taktak an si ahcun, mipi ralkap taktak an si ahcun, foreign ah fundraising an hawlsak rero si. Rambuai si ruangah Kalaymyo ah phurlut suaklut thei lo, thil man a kai, thil man a sang. Kalaymyo lawng si Laitlang kha rung si pek. Laitlang lawng si lo, Mizoram tiangin thil man kha a kai. Khami cu effect kha vung um vivo cu. Cumi bakah ram hrangah an ṭuan si ko e, kan duhdawt, kan upat, kan ṭan. Mah lawngte mipi kha a hramhram khan force kha um lo sehla. Thil dil ti hrekkhat tla cu ti aw, kuva na nei maw, mi an ti mai, kuva kha min i sak mai, kan ui si lo khami kha. I mipi kha respect ve seh, mipi in kan pe ve ning. Ke nan duh le pe thei, duh lo le pek lo ti sehla cu. Hmaisong tal zong i hmai hman ka zah ti vek ti aw, kan pe rero sawn lam nang. A san tu cu an tam lutuk i sum duh i ram hrang hnaṭuan tla kha bang. Kan zaangfak ve ko e, si ti ti lamah cun ti vek kha si maw? Hmai lamah cun anmah tla an thei awk le cun an rem aw ve rero pei cu. Ano, tu ke lo siam don cem. Ṭheh zo ma? Ṭheh ṭok si mai. Ka duh thotho. Podcast kan ti kha, official keng keng i ti keng keng i ziang lo ti kan ti lo, kan ti lo kha. An duh le podcast cu inn leng tla kan rak, inn leng tla an rak le an rak be phah kha ka ti kha si ko. Ti ding comment lamah tla nan ngaidan kha run rel awla ziangtin ha, Laitlang sin i sum an khon dan ka run rel mi kha. Tu hi Laitlang ah Kali sin ṭio feh 10,000 le hrek si cu motor man hi. A mal bik 10,000 le hrek si mai. Cumi bakah ol lo, rawl fun ṭul si mai. Rawl lamzin ah a rawl i ding le rawl dawr le umnak cu maw a remremnak i feh ṭul. Cumi kha si, ol lo si. Comment lam in nan ngaidan tla kha run rel ve awla, comment lam ihsin. Ho nan ti viau maw ka rel mi kha? Maw ngaidan nan rak nei ve ha? Tuni hi rawl ka ei hrih lo. Podcast, live talk kan nei si khan, Thinlung Today ah khan kan run live ding kan ti si, cun ah khan kan live kha fuh si lo, mipi in rak cuantu pawl kha ngaithiam dil phah. Laitlang thu, motor lamzin thu rel phah kha si. A run titi kual tuak si cu. Rawl ka ei man lo i la phak in tuah si kha. Podcast tuah ding hi Laimi in kan ngaithiam lo ke ti ka phang. Thuthang lawnglawng kan ngai maw? Thuthang lawnglawng kha an in um ve. Phuangtu pawl in phuang sehla. Podcast cu zalen ti ṭhup ṭhoi cu sir hlam na. Duh le kan cawl ke, duh le thil dang kan ti phah ke. Comment nak ah ngaidan nan run rel ke. Comment nak ah kan kawm ding si mai. Ok, ka phone battery tla cem zik e, kan duh tawk phawt ke. Duh tawk sehla tia. Mipi pakhat kha kan live zo. Mi 15 ti. Ok, ni dang le kan tong aw leh na. Tuisun ta kha, tuizing i kan live kha record kan tuah i khami kha malte a dunglam kha kan edit ke cumi kha full version ka run upload ding i a sau na nai 2 hrawng si. Cumi bak ah khan question pakhat hnu pakhat kha ka tan bel ding i cumi kha ka tan tawi ding a ti, tan bel ti. Ka tan tawi ding i cumi kha pakhat tete in la kan post kual ding a, Falam Media Network page ah khalah khan kan post sal ding khami kha. Cun ah khan ka run ti a si cu. Comment ah kan comment um maw kan zoh ta, comment hran um lo, kan duh tawk i an mi 14 ran piau kawng ta a si cu. Test phah a si, piau kawng phah a si.